Karbi Film Artist lapen Kai Kimi FC so-arlo atum football friendly match kapathupon. Kardom, pini neli LK News thanji bangphi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon iktha. Phre niphai kre-throksi arni, lakha krepho Mahamaya constituency Tiki Rongpi arong along Karbi Film Artist lapen Kai Kimi FC so-arlo atum lapen Karbi Film Artist lapen Mahamaya team sopinso atum football friendly match kepathupon. Phre niphai kre-throksi arni porphai hini ra chitim pen Karbi Film Artist lapen Kai Kimi FC so-arlo atum football pathu pangchengponsi first half ahut Kai Kimi FC atum goal isi thapponlo. Lapen aphi second half ahut Karbi Film Artist atum kethek parpik lapen kachepaduk ajok goal ni Kai FC atum aphan thappon pen Karbi Film Artist atum chephaiponlo. Lapen aphi Karbi Film Artist lapen Mahamaya team FC sopinso atum pathu pangchengponthulo. Mahamaya FC kethek parpik ajok first half ahut goal isi thapponlo lapen aphi thu second half ahut Mahamaya FC atum goal isi thapthulo. Karbi Film Artist atum apor kadure pen ajok chitudun un-edetlo. Mahamaya FC atum chephaipondetlo. Lapen so-arlo atum kepathu along goal kepicheng abangpi aphan akhaipi vice chairman pen nong-e pajirpon. Lapen best player nong-e ta pajirpon. Lapen akhaipi Basapi Terangpi ahin pen winners lapen runners up anong-e pajirpon. Lapen sopinso atum aphan akhai EM Lunsing Teron ahin pen winners anong-e pajirpon lapen akhai Porno Ingti ahin pen runners up anong-e pajirpon. Lapen akhai VDC chairman Rajesh Teron ahin pen best player anong-e pajirpon. Dongmukak pen Rupa Hanse, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Pini alanglitum along along kepon laso a-team abang ke neli alangli Rajiv Pro akehai aphan neli ponpo, alangli nangpathan nang, alangli ahin pensi laso kadokave alangli nangthanpon pu pusi neli alangliphan ninglilo, alangli thanpon abang pen. Pini nelitum Karbi Anglong arlo anuttin abangphutin seta eo kekan keseng nangji, lapen lahai akehingno ahormu chochedet nangji, lahai alangli nelitum arjupon nang, nelitum arjupon rong nang, laso aphi thu nelitum ako puthot dun sitame arjupon nang. Lasi neli ahin la-an thanlo, kardom. Secretary mas, secretary, secretary. Secretary, secretary pute mas secretary po. Ready, ready. Good. Oh, aram hanse lo. Motivation lo je pini first day pathu pen itum hailo. Ako inspiration lo je ako next jodi khela dolang te ako pathu thupo. Akaprek pathu dam na lang ya. Jodi chance do pulo nang pulo tangte mane itum sob ready lo, we are ready. To choro, khela ta nangtum hai jalo. Lasi nangtum la Karbi Anglong arat atum aphan kelang atum aphan nangpilo message kipiji. Mane nelitum mane as a women mane anke physical mane di mane do join nangne ajane physical activities do nai, lasi nelitum mane nelitum aphan mane kiba wala an opportunity nangpi apot kurvang thulo. Mane thank you lo ladak mane organization mane nangke organize atum aphan, lasi sir aphan ta choro lo. Sir mane komat sir ne? Dak Lunsing Teron sir aphan, nelitum pura team ahin pen mane kiba thank you lo alangphan choro lo. Lasi ladak pathu lo ako alangli mane nelitum aphan la-an arrangement nangkipi apot mane ekdom suri suri apot suri suri mane ekdom kesan lo puji thank you lo. Nangli non kevangji lang apor nanglitum lapuson ke kapathu kachepate pon chengpon thubom jilang ma mate. Mane chance do de pathu lang mane di. Ana monit nelitum aphan nangkelangdun a-support, especially thanks to public. Lapen nanglitum aphan ta nanglitum along van, pini arni nelitum aphan an ardi nangpidun pon nanglitum kadokave channel atum nanglitum, mate artist, mate alang senior actress. Pini arni alangli, kibai mo laso alangli nangchiduk dun lo mane la-an nang-support dun. Aning kehang pen kevang, alangliphan neli pen alangliphan neli pen. Choro lo alangli nangbar thekpot, alangli non an ke arju inclusion lo, film keklang kita di dingkon, alangli hem, chibai mane oso, mane chupathe, mane kepathe, hem ardi chipi pen alangli hem dokok pen, non pini arni alangli nangkebar ke, nelitum artist atum aphan ta mate mo non ke artist atum ta mane ardi chipi si lason bar nangji, hem hem nane, chechot kali, alangli barni pu alangli angthek nangpilo pini an. Alangli choro parpiklo, alangli dangdo dangpre nangkhela do lapen film mate artist, actress atum aphan alangli inspiration. Phre niphai 14 arni ingdeng 29 Langpher Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along tokbang Bikram Timung pen ketok ajo mek bor-i isi amekkri pu alothui Langpher MAC Ramsing Timung arideng pensi ingpu ponlo. Tomo tumi ke monit atum ave ave akai ahut penta angho pen chepachoi bomsi angthun nangdobomlo. Kris ara mate akai chengche ningkan 4000 aphrang akai ahut pensi Egypt along ke Tales of Magician pu atomo barim alo henlo pirthe along ketokjir pen kechengsi atomo alolo. Lapuson ketokjir atomo alo Arabian, Greeks, Hebrew, Sanskrit, Pali Sanskrit alam pen ta do. Sonsi Karbi atum ta vangbom vangbom pen non akai along emethang alam aki chepachan pon akenangsot pu pen an kethek kere atum pen matha ponsi tomo tumi tok ponlo. Sonsi ajo mek bor-i isi amekkri pu alothui tokbang Bikram Timung pen ta tok paklang ponlo. Labangso alothui ke inut keduk kesung keboi kephodang akai alamo. Alangli penang an arni pen ketok chepaduk ponsi Phre niphai 14 arni labangso alothui ingdeng 29 Langpher Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along Langpher MAC Ramsing Timung arideng pensi ingpu ponlo. News Desk Report, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Pini abirta ke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ik bom tame LK News Karbi Anglong, kardom.